الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Musolman bái boináin, ekkán ciz hákiki añára beggúne zani. Añára biyáke zani, lekin toratori yakinor mazé nuaiyé, biccácot nuaiyé, añár hañsé ciz yían nuaibóu buli thári. Yían óilde mout. Morodde yían dekír foittó din añára. Lekin aññí moriyúm de yíanttú biccác hom aiyé. Añár háyat aró bicí asé, Allah endilla lage. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé bicí zaga mazé boyan goijjé, "كل نفس ذائقة الموت، إنك ميت وإنهم ميتون، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام." Ayat inor mazé Allah tabaraka wa taala beggún mori zaibói Allah bade, e hotágan boyan gorér. "كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام." Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame añáráre dhoraitó yó hoiyé, ki hoiyé? "أكثروا ذكر هادم اللذات." E duniyar moza, iínoré fana goré de bóli mout, yíanor yad goijjó. Moutor yad goittó hoddúa. Yar baade ya ikhwani, añáráre Allaye e hotá no zanai de, e duniyar maze honíkiye abadul abad no táibo. Honíkiye abadul abad no tákibo. "وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد." Honíkalla Allah yían no leké. Honíkalla bóli aré abadul abad duniyar maze táibo no leké, illa Allah tabaraka wa taala. Tóile ki gorá foribó bái, kamiyab óibolla bóli aré? Allar loi aré kúcir hálot maze mulakat óibolla, Allar rahmot faibolla, Allah razi óibolla. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Allah tabaraka wa taala, Allah ye añára onora beggúnore toufik douk, ya ikhwani, hondilla gorí nizor bondare zanai de só. Ze honókiye Allar loi aré kúcir razir hálotor maze mulakat goittó sailé, azzur age dóile, "فليعمل عملا صالحا." Bála ham goittó hoór Allah ye. Bála ham goittó hondilla, bála ham. Añáttu mone ziyán hoó yían goillé aññí bála bóli thári. Bála honnán hoittó faro né? Bála óilde ó hammán, ze hammán Allaye goittó hoiyé, Allar nobiye goríbolla dahái diyé. Allaye goittó hoiyé yían goró, nobi sallallahu alaihi wasallame dahái diyé keéngorí goríyum. Ei yíanore hoó de bála ham. Tóile ebadot goríbolla hoiyé, nomás foríbolla hoiyé, sodka hairat goríbolla hoiyé, ze honókkan bála ham, biya cádi yó, hátta biya cádi yó bála ham. Zeéngorí Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé, eéngorí biya cádi goródde óile eçé ajor asé, sóab asé bicí. "ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." Allar sáñte honó kisimor cirik no ówa foribó. Asman zomin Allah banaiyé de, ar honíkiye banai no fare. Añáre tuáñre Allah banaiyé de, ar honíkiye banai no fare. Biyaramore Allah céfa gorí fare de, ar honíkiye céfa gorí no fare. Fuain sáin Allah di fare de, ar ki di no fare. E somosto hazin Allah tabaraka wa taala ibade ar ki gorí no fare de, hotánor yakin táka foribó. Sójida gorón, ruku gorón, kurbani gorón, zoba gorón, dhoron, ahéri dhor zibá asé íba, ahéri muhábbot zibá asé íba, Allah bade ar kiyólla no fare. Nomás foródde, sójida goródde, ruku goródde, ín beggún Allaré gorá foribó. Allah, Allaré bade ar honíkiyóre razi goríbolla no. Sodka hairat gorór, Kuran Córif telawot gorór, كل ذلك لله تبارك وتعالى, Allah ówa foribó. Allah tabaraka wa taala hoói diyé, "إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة." Tuñí zeto boro manúic óiba goi duniyar maze, zeto izzot ola óiba goi, mal doulot óileyo, cirik goijjó de óile halas jonnot haram. "من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة." Duniyattú moijjé cirik no goré, Allah jonnotot dibo. "من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة." Ikhwani wa ahbabi al kiram, moutottú dóni nái, moutottún honíkka dai no fariyum añára. Moutottú daibolla buli ar honó rasta nái. Tóile beggúnottú mora no foribó, foribó. Tóile bái ain zar zar hálotore tete ekkana kéyal gorí saiyé na. Zar zar hálotore tete ekkana kéyal gorí saiyé na. Añár agor zomana, añí baleg óiyi de yián tóile de foijjonto ki ki goijjí de, iín añí bicí zani de no né. Ki ki goijjí no gorí, añí beggún zani de no né, ar zontí kela hoó fore. awaz zedún fúnir añára, ín beggúne zane de ki aññí ki ki goijjí no gorí, balek óile de, balek óibar age yó zano. Balek óibar agottú ki goijjó, balek ói baade ki goijjó, e foijjonto ki goijjó, hodún maincór hók háiyo, hodún maincór izzot loiyaré loittó, hodún maincór izzot háni goijjó, hodún maiyafuaindór loiyaré hóraf taalluk accíl, morotfuaindór loi hóraf taalluk accíl, hodún maa bafor naformani goijjó, hodún egana goiccíl loiyaré hodiya hondol, ekkána zar zargún tete tuwa cai na. Goccáci, sura suri, dhahañti, mara mari, hodún goijjé age, ín beggún to añáttu yad tákibo, aññí goijjí de ham. Ínottu añára toba gorí no fari, e duniyar maze táki de toba no goillé hoñtte toba goríyum? Allah tabaraka wa taala añáráre toba goitté hoiyé, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah tabaraka wa taala nizor nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zanai diyé, ya Muhammad, añár ummot, tuáñr ummotore hoi do, ze tará nizor nofsor loi beca beci golot gorí félaiye, nofsor maze beci dhoóñr dhoóñr burai goijjé, golot goijjé, guná goijjé, manúic íba moribar agottún toba goríbolla hoó. Allah tabaraka wa taala guná maf goré de, ar honíke maf no goré. Allah maf goillé honíke maf no gorí no fare. Allah maf goijjé de óile honíke eteraz sual gorí no fare. Allah maf goijjé de óile honíke, Allah, íba to manúic gura accíl, íbare maf kiyólla goijjó? Honó kiyottún eteraz goríbolla, eckal goríbolla, sual goríbolla héçe hímmote no dóribo. Hétolla hádis kudusir maze Allah tabaraka wa taala zanai diyé, يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. Báiyain ól, boinain ól, guná zeto goijjó goijjó. Zodi guná ínore guná buli siniyóre wafes ai, Allar hañsé át tuli hañdar ada goródde óile, guná ín no goríba buli wada goródde óile, guná goijjó de hín ar no goríba buli wada goródde óile, maincór hók háiyo di félor, di no faródde óile, íbattú maf soódde óile. Honíkor gibot goijjó, íbar nam gorór ehón, gibot goijjó, íbattú maf saiba, ar íbar nam goríba, bála nam goríba. Endilla zodi Allar hañsé toba gorí gorí hañdódde óile, honódin hé golotor maze wafes no ódde óile, Allah tabaraka wa taala hoódde, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Allar rahmotottún naummid no óiyo, Allah maf goré. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah hár gunáre maf gorí félaibo. Lekin añáttun sadek ówa foribó, saiccé sáñte Allar ikká ruju ówa foribó, toba gora foribó. E guná ínottu dure táka foribó, nizor suk óiti, nak óiti, han óiti, hát óiti, dheng óiti, dil óiti, matár demak óiti, beggún gunáttun dure raká foribó. Allar ikká ruju ówa foribó. Allah tabaraka wa taala maf goré. Tóile bái, moutor hóbor eto fúnir, eto moutor hóbor fúni baade yó kiyólla dil norom noór? Eto morodde dekí baade yó kiyólla aññí no moriyum buli thári? Eto morodde híyan dekí baade yó kiyólla aijjó foijjonto duniyar mal doulotolla eto lub gorí, lalsí gorí? Manúic ókkol eto dine rate morodde dekí, tobíyo nuwas foitto kiyá no zai, nuwas no fori. E manúic ókkol endilla dine raite moredde, juan morer, bura morer, gura morer, maiya morer, morot morer, aññí no moriyum buli kiyólla thári? Aññí kiyólla gunáttu wafes ai no fari? Ehón foijjonto kiyólla aññí huciyar ói no fari? Tóile añár bútore añár fúañre asé de íba cóitan boro no óibo né? Beca beci boro cóitane añáre birat de no óibo né? Boro cóitan añár fúañre asé de no óibo né? Ó bái, cóitan hoódde íba to beggúne siní, cóitan hoilé añára beggúne dhoraiyó, lekin cóitanore beggúne dustó banai rakí. Allah tabaraka wa taala Kuranor maze hoódde, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Cóitane zal buwai raikké. Cóitane añárálla bóli hol buwai raikké. E cóitanor zalor maze Allaye no bazibólla añáráre hoór. Tóile cóitanor zal ín hoçé hoçé soó sai, cóitanor zal fottí zonor fokotor maze asé, ze hon maze asé. Cóitanor zal suke dekíle mogor bazi zagói. Cóitanor zal, hoto kisimma zal ókkol, cáhawotor zal asé, sukor zal asé, hanor zal asé, gibotor zal asé, surair zal asé, naformanir zal asé, hoto kisimma zal ókkol cóitane buwai raikké, cúndor cúndor gorí házai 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 raikké. Eçé bazile mogor fisóttu jahannam. Héçe bazile mogor fisóttu jahannam. Ó báiyain, Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore basók. Zedún bála ham asé goittó mone no hoó, zedún háraf ham asé goittó mone hoó. Bála ham goittó mone no hoó, goillé mogor jannot. Bura ham goittó mone hoó, goillé mogor jahannam. E hotálla, ó akol ola, demak ola báiyain ól, añár hotágin fúniyaré, añáre gom nolagilé yó ekkená gorí sinta gorí soóna. Zedún manúic burair mazé foriyaré, añára gura táki diloti e foijjonto asé, manúic íbar hálot hondilla. Zedún manúic bála hazor mazé accíl, buraittún dure accíl, manúic ókkole teceraito manúic íbar hálot hondilla. Soósai, dunózonor dormiyanor mazé hoddúr lamba forok ói giyé soósai. Allah tabaraka wa taala beggúnore buzíbolla toufik douk. Demagore estemal goríbolla, Allah razi óde hén zagar mazé estemal goríbolla toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.